Srangsal hor diporo khamwi thapla chakha Hokotwisa hatini khungnwi si tokphan nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungnwi fire engine. Patimung srangsal horo Longtrai Valley bwkhaksteni Hokotwisa hatio. Haino hai srangsal hor diporo kirima singsa tei kaisa hor nangmani patimung. Srangsal hor diporo khamwi thapla chakha Hokotwisa hatini khungnwi si tokphan nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungnwi fire engine. Patimung srangsal horo Longtrai Valley bwkhaksteni Hokotwisa hatio. Koktwmao sawi mankha srangsal aichugo Hokotwisa hatini khungsa phan nogo hor bachajak nukmani amchaini bororok. Aboni yagulo Monu fire office o rohorjakha koktwma. Aboni yagulo Hokotwisa hatio phaiwi hor bwtharna chengphaikha Mononi fire engine. Phiyaba hor bwtharwi manliya wngma bai koktwma rohorjakha Soilengta fire engine ni adongrokno. Paithago Soilengta fire engine ni adongrok phaiwi hor bwthar phaimani bai yaphao phaikha hor jwlai. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thangbaikha khungnwi chi dok phalnok bisingni joto manwi khwnwirok. Aboni yagulo koktwma thumnairok bai swngjak khe Hokotwisa hatini khungsa phalnok khamjaknai nokphang tamo sakha khwnawi naidi lukurok. Kham bahai khe khamkana? Omo to siya, bomo hai khe khamkha, kwcharni simi khampu. Nini dukan tongo hwnwi khwnamani, nini bwdak tong? Tongo ani dukan omono. Khongbocho dukan rok khamkana? Khongbocho oro tin line o 17 ta dukan tongo. Bebak khambaikha? Bo jaga o amo? Dumasora, Hokotwisa o. Nini bumung khe? Budurai Debbarma. Nini dukano bwswk rok rang marini manwi rok tongna? Emne 60-70 hajar rok ni tongnai ani bo, ani dukano. Nwng bo dukan baniyan khaino chai tongjakmani ta? Short circuit tangmani bagwino puila bachakhana hor jwlai hwnwi sawi khwnarwkha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.